lamuné. Mayat katrupang rawit-wit, centaking tawang bayu. Sang luwih manubawa. Déwa Ratu Agung. Iya, teka sing tambah-tambah tiang paidepané déwék kalamunan kalian. Apa né mawinan? Rikalaning prasida suéca Sang Hyang Widi Wasa, wijayang déwék kalah prasida ngaturang ayah riki ring linggih Ida, sugra pakulun. Wantah déwék kekena cakra antuk prabawan Ida sané makawayang riki ring pura griya saba kukuh. Duh, mawinan liang ada déwék ini ngaturang ayah. Uli kaba-kaba déwék mai ngaturang ayah, sing ulian suécan Ida, duh kapan déwék mai ngaturang ayah. Duh, mawinan déwék matur suksma ring majeng I Ratu sinareng sami. Sampun lédang arsa, naging minakadi ayah-ayah titiang ring Aji Taman. Ika mawinan titiang nglungsur agung pangampura. Ripet wénten atur utawi langkah lakun titiang wénten mangda nugrahang titiang matur suksma. Tepuk tangan dumun rasakan kok. Jangan apa pesuang ini jangan kudus. Cak, cak. Ayo, ayo, semangat, semangat, semangat. Cak, cak. Alah. Gong. Mau ngopi, Gong? Aduh. Ida panitia konsumsi ini tekan wédang niki. Tekan gong sing maan kopi. Malih pisan. Cuk, cuk. Cuk, cuk. Ci. Ya, boleh cuk, ya bujuh cangkem. Jadi cik bang banyak kenyit. Cik, cik. Banyak kejengit. Cik, cik. Aduh. Aja kelemet magelantur. Cik, cik. Adah. Cik. Tepuk tangan dulu. Tuh. Dia semangat luar biasa, sekan gong ajak ngaturang ayah. Nih, jani satu hari déwék, aduh, lantas ini memarek riring sebubarkan itu. Sugra pakulun hidung, bu, pakulun. Enak riki ring jagat Kediri, tuh. Wénten dari titiang lah nyama. Ada di Kartalo yén suba ajak ngaturang ayah sing saé nyak sumalunan. Kali mulah kau ke Kartalo, pang ada ajak ketembang wirasa di jagat kukuh. Wah, mai. Yang semangat sing ngaturang ayah. Semangat. Pesuang ipat itu, pesuang, pesuang, pesuang. Nah, jani cang pesu beli jani. Ah, berasendut. Nah, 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 nah. Ada kurenan cang mai. Ih. Bes suud ci ngigel to, Dut. Bah. Bih. Adi jeg 3 menit ci ngigel to. Kejap-kejap kan ngigel kéto, osan kéto. Aduh. Ci di gumin ci ngigel kejap-kejap. Tuh, Déwa Ratu seken gong kanti kapaling ya ngalin sang ci. Eh, jeg inguh atin cang ngigel dini. Radang ci inguh, Dut. Mara san icang meken majalan ngayah. Eh. Kurenan cang ah. Meh kéngkén kurenan. Bungut ngemuk-muk. Ah, bungut ngemuk-muk kurenan. Ngemuk-muk sana tepek kal gebek to ngidang. Eh. Basang cang gedeg. Apa né mawinan basang ci gedeg? Biar cang opah, semakin cang opah, eh, semakin cang pisuh. Ai. Icang semakin ganteng. Baik. Oh. Ijo tekan ganteng cara ci gedé. Nah, kéto panunas nak lingsir pidan. Men kéngkén panunas nak lingsir. Ning, Ning. Ah, Ning. Pang bong opak. Oh. Kurenan cening nah. Begitu. Yan opak terus, oh, yan pisuh terus. Oh. Cening bertambah ganteng lagi sedikit gitu. Ah. Ulian ci pisuh, ulian ci gedeg, ulian ci melmel, nganteng ci malih bedik. Bén bedik. Eh. Pisuh cang melmel. Terus ci pisuh begitu. Biar cang opak. Oh. Biar cang bat-bat. Menggeger. Biar cang tuding-tuding. Eh. Icang sebagai laki-laki, sing cang nyak nundung kurenan begitu. Wih, ci mara gentleman ci ajak kurenan. Yén suba kéné apa pinah ci ngajak, nah, loh, cang sorga abakan ci to. Sorga nyak sing cang nundung kurenan cang. Dadi ci sing wani nundung kurenan ci, pes nah, kéto, nah, cang nyentana. Ah. Tuh, sang sing bani. Ci nyentana ditu. Oh. Ada beneh ci sing bani gedé ci banjir ditu. Pang beli nawang, Cak. Oke. Tahun 2020 pertengahan né tanggal 31. Icang kal suud dadi PNS. Dadi ci suud dadi PNS gaji gedé to, to. Pokokné suud. Suud wé, gaji gedé to, yo mau luung gaji. Adi gedé orang. Di PNS. Dadi nak onyang-onyang alih PNS. Nah, PNS kéto sih. Apa PNS itu? PNS to. Hah? Persatuan Ngubuh Siap. Ah. Sing PNS kéto apa? Dong sing PNS ning isi dasi to, ning ngurus-ngurus bumi to sing. Sing. Aduh, tuh. PNS. Persatuan Ngubuh Siap. Persatuan Ngubuh Siap, sing. Suba lantas kéto bén peteng nah. Biin masih cang PNS. Oh, biin menék PNS ya ni. Oh, biin. Biin lung, lung, dulu. Tawang beli PNS to. Apa? PNS. PNS. Persatuan Nyentana Sejati. Ah. Icang ketua nak nyentana di Kober Selem. Dong ci ngisi bumi Kober Selem ci ditu. Oh, cang ketuané. Oh, 14 ada aja nyentana ditu. Oh, ditu di gumin ci. Oh, icang ketua. Oh, ci ketua. Sekretarisné Ajin Wiwik. Bendahara Pak Dina. Wih. Ajin Wiwik dadi bendahara. Bendahara. Ci ketuané. Cang ketua. Wih, wayah, ci wayah. Ci artiné ngisi forum ditu dah. Suba lantas kéto. Oh, suba tasud opak kurenan. Benar. Emosi basang cang. Pian ci emosi? Nyemak cang Honda Mio. Wih. Tek, tek, tek. Aji mak Honda Mio gitu. Nyemak Honda Mio. Oh. Teka daun, nah, tek, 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 bangkung to cang. Wah, servis bener gitu. Servis yang melepuk. Kéné ya, oh, apa calang, ah? Eh, motor laki itu panas gitu. Begitu panas ya, pinggir-pinggir kenyal ya, mau panas. Siang itu panas, melaib cang nang kauh. Nang kauh ci biin. Sumen kelasnya ngalih paracetamol. Motor panas, jebang paracetamol sih nyak ilang panasné. Motor apa ngamah paracetamol? Icang nak kéto, pidan nang dalam paracetamol, kurenan cang ngamah agak gelempeng panas. Kurenan cang ngamah paracetamol, ajak Tetra, ajak Antalgin. Lo motor né sing ngelah bungut, coba ci paracetamol. Oh, tuh, Bang. Kéngkén ngamah motor ci paracetamol. Hah? Servis, abo ke bengkel, maro nyak seger motor. Oh, servis? Ah, paracetamol, Bang. Tuh. Iya, jelek-jelek. Eh, pang tawang, kéné jani gumi alih-alihan kéweh. Alih kéweh jani. Tahun 2001. 2001. 2021 gitu. Oh, benar. Icang kal berubah profesi. Dadi apa, Cil? Sing nu dadi PNS. Cang kal dadi balian. Mah. Wah, iya, cita-cita ci 2001, 20.001. Dadi balian ci. Dadi balian. Liu nak meluasan suud cang. Beda. Onyang meluasan. Ya, onyang meluasan ci ya. Aluh dadi balian nggak gampang ngalih pipis, enggal sugih. Dengan awak gitu diajeng ci matur aluh ngalih sugih, engkén carané? Aluh. Engkén carané? Nah, apa dah kéné tak memandro sih bisa. Oh, niki bisa memandro. Bisa. Engkén carané? Memandro. Oh. Nah, ini dan cang dingeh. Nah, balian tuh dah. Iya, apa? Singgih pakuat Ratu Betara, Ratu Niang Alit, Ratu Niang Lingsir, magenah ring Bangi Agung, ring Taru Agung, magenah Ratu Niang Lingsir, Ratu Betara Agung Alit, Ratu Betara Agung Alit. Ih, ih, cek, cek, ngasar itu. Hah, oh, begitu bin sing balian, oh. Siapa itu yang itu? Kan gitu sana. Oh, begitu. Ratu Betara, Ratu Lentang, Ratu Betara, Ratu Mangkin, Ratu Betara, Ratu Betara, Ratu Betara. Wah. Oh, oh, betul balik, aduh. Iya, apa, apa, apa. Nah, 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 ini turun. Oh, ini turun, mencelap artinya gini. Oh, mencelap, oh, ini begitu, turun. Begitu. Oh. Kumpi, kone turun. Wih. Kumpi jadi turun. Kumpi. Oh, matakon. Ané joh tuh. Oh, wih, joh. Ya, nih, Pak, kacing tawang, cang. Oh, begitu nih, joh, engkén deh. Ah, betah gitu. Rumus sing cang nak inguh masih dadi balian. Ah, biar inguh. Suba lantas gitu, mara cang anu, ning, mara cang gitu kan. Ah, begitu. Ngeling ngono. Wih, ngeling panjakan teko nang betul penangkilan tuh. Cening demit, cening teko nenek jani ajak kumpi. Oh, ini bawa sekitar bagian desa. Ning sing ngapa jajo. Oh, iya. Sing ngapa rokok. Sing ngapa rokok, cang nak demen ngerokok. Oh, ngapa kakapan tadi. Oh, kakapan. Begitu. Oh. Eh? Jam onyang abang jajo. Wih. Onyang abang rokok. Oh. Cucu-cucu. Wih, saja. Sebelah atas kilo si Duri saja. Oh, si Duri jadi? Di subane si Duri. Eh? Ning, bekel-bekel ning kan nyentuh dadong nyentuh ning gitu. Jam onyang cang abang bekel. Oh, ulian ci nagih bekel, pada balian nagih bekel. Oh. Tuun tuh, oh, begitu. Tuun, oh. Berapa kuda ci bawa bekel hidup nih? Ada mang 100, ada mang selaé, ada mang 50, onyang cang mang tuh pipis tuh. Aduh, jangan ngocang mesang togel, tang. Ah. Yén kéto unduk cocok, ci nyemak dadi balian. Oh. Mantra lemi ben. Nyemak tuun cocok, kan tuun. Wih. Suba cang dadi balian demen kurenan cang. Eh, ben demen kurenan ci. Demen yo. Men kégén dah. Liu man pipis. Oh, lian liu cirah pipis. Oh, liu man pipis demen yo dadi balian. Oh, iya gitu. Mbok kéto demen yo belian cang kocah yo ke salon. Wih, ke salon. Oh, wah, iya pang telu ke salon. Meh ini jegég kurenan ci. Jegég gigis. Ah, digigis ke salon terus. Kurenan cang tegeh. Oh, tegeh. Bah, mau bawa. Ai, apa? Berat. Seksi. Oh. Tuh, kurenan cang tuh. Oh, bener. Beli aja saya kenalan dak kurenan cang. Kurenan ci né madan apa keban lu? Oh. Tuh kurenan ci. Oh. Nah, jauh kurenan ci tuh. Masa gak tahu? Aduh. Aduh. Aja tawang sang sing tuun cang kéné ada banten lagi deh, deh. Ya, begitu. Inggrisan satu enggal. Oh, begitu. Jani, kéné san mano, Ida Betara. Daji. Ida Betara, oh, Ida Betara. Daji. Betara, Bu. Lydia. Dejak lumbar bibih cin di bencingan. Woi. Gigi sih nyemak poyo tensi tinggi padanya, jo rumah sakit kan. Tensi tinggi jo rumah sakit nah apa-apa. Kadén doang ibu do ajak mijil. Uli tengah petang aja makaluk kan di bencingan apa nih dong aja. Ini orto PNS ini ki, orto PNS kan. Lah PNS kan. PNS. Jak masa kanti sang-sang karena gelah ningehang ci makata do. Iya. Sengah, sengah nih. Ida Sang Prabu nih, Cen. Asal bekene pernikahan. Dah. Titiang. Jil. Titiang. Saya ke jadi bencingan layat medal. Ah, inggih, nurut, nurut, Ratu medal. Sesuunan cine, sesuunan cine kal medal. Ah, inggih, nurut. Adi cek durus kéto, Ci. Eh, punapi kayun Palungguh Ratu? Paridabdab cine nyeraka ngiring gelah dini. Iya, kayun Palungguh Ratu punapi? Yén gelah yan medal. Nggih. Pang mawibawa sapa medal gelah? Oh, ingetang, ingetang tumbak bandrang rontek umul-umul payung pagut pang sayaga, Ci. Lho, titiang nu yang karya nika. Ayo bener. Oh, sing kacan sing titiang nang lah. Onyangan beli lerontek. Dong dia kamu lakuan ci dia. Menapi payun Palungguh Ratu nak soang nika lelontek nika tiang alih-alih pang maan soang. Pang beneh ci masang ané putih kangin, ané selem kaja, ané barak lod, ané kuning kauh. Aduh, yén kénten indik punikan Palungguh Ratu sampun taton titiang. Sampun, sampun, sampun. Nah, pang kéto ci mara seraka saya. Nah, inggih, patut. Buin besik to, Jil, sing dadi cing sa? Napi punika? Tag Agung panjenengan gelah masra poléng to tepak to, Jil, tepak. Oh, Tag Agung. Aduh, kulkul dané ida to. Gedé suara, kulkul, tawang ci. Kulkul, kulkul. Oh, ini kalau Dija cilekak. Oh, dija cilekak to né. Di pakpak, nah. Ah. Serapat né banciné? Ya di pakpak, né cilekak. Kok itu jangan pidoh, di pakpak itu, nah. Ah, ya jadi ci tugas sih. Brasun, brasun. Inggih, mangkin kal gedeg cang kulkul. Adi jag inggih kal gedeg, ya. Apa gedeg? Ini anu nak bingung. Tag Agung munyi. Jadi gedeg, gitu, ha. Ya copet dadi saujit sih, ya. Suara. Iya. Oh, ini kalau satu pit jadi segi gedé kok. Nah, lanjut, lanjut. Suaranyané mulus. Apa beli? Engké maksud itu. Beli nama gending apa tuh ngantumannya nih, beli gending. Waduh, ini jadi pura ngitung do patuh. Oh, terus jangan kok beli. Suaranyané manis mulus. Tuawerna sami lengan. Gigi sih, oh ya. Banyak sami sampun ring pancingan. Ai, nggih, lurus, lurus, aduh, udah. Ria sika Manut sekadi pernikahan itu, Tut. Nggih. Biarpun nyeduh itu di tengah alas, seluruh saja keluwih alas. Duh, sekadi cari mati pedis. Segini seguluk sembahyang takut, yang tatkala itu ayat benar. Oh, nyanyi suruh buron, isin alas, itu, isin itu. Oh, jangan saling bekel-bekel. Saja, saja. Bangki kemane ajupan. Itu masih yo, itu kenapa? Lu dia sudut yo, muan, ya. Baik, muan, muan. Itu boy, daya yang pedang. Lu masih yang ini, yang ini, ada pakai nama Cino Batin, ya, jelembung sayang itu. Dinamian ikanang berat. Sampun, sampun, Ratu, sampun, terus, Ratu, udah. Udah, bani, bani nih. Ayo, nggih, titiang ini. Alih bani, kawan. Raja Busana. lurus, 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 Ratu Putu Aji tiang sampun tiang. Wih, Déwa Ratu, jalan tol, Ratu Margi, kok. Wah, Ratu. Wah. Iya. Iya. Cai rame tuan aja nih, cai, cai lah. Iya, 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 tiang mangda dadi wangan to, tiang ngeroro ning wong anak apa Ratu. Iya, name kakena mari kayang wana jala kaya pun. Aduh, tuh, wana jala. Wana jala. Di alasan. Aduh, wana jala. Oh. Au. Oh. Au apa? Oh. Jil. Loh. Ngidam madan sini. Oh, ngidam madan. Nawang ci wana jala. Nawang ci wana jala. Kuning. Mana apa? Apa? Wana ate alas. Hah? Jala. Jala ate celeng. Ah. Eh, celeng. Ah. Cek gedé sang alas. Oh. Bang, ada kalian tuh belum? Oh, gitu. Dah. Titiang, titiang. Yan alih aja nih pertimi. Waduh. Di alas gedé buron ané paling galak, ané paling gedé apa? Aduh, yén buron titiang anggan Palungguh Ratu sekadi buron kénten. Ring tengah wana. Sekadi Sang Hyang Maung, anggan Palungguh Ratu. Eh, iya tuh. Sang Hyang Maung sih. Ah, ising Sang Hyang Maung. Iya, adi pelih. Sang Hyang Maung sih. Sekadi Semar. Apa? Semar. Oh. Artiné cara Semar lah. Artiné sing luwung ya. Ya, namanya kana mari kana wana jala, cara nyén lah. Dan bina sekadi Semar. Lah, cara Semar. Aduh, saya. Nih, Déwa Ratu, sing pada luar kecil. Kurang semangat. Jadi nalui. Waduh, seri kurang semangat. Tuh, Amah, Semar, tuh, Amah. Caranya apa? Matur, Ji, caranya. Titiang sekadi Sang Hyang Maung. Caranya? Iya, Sang Hyang Maung. Cara Sang Hyang Maung. Nggih. Buin cepok. Sang Hyang Maung. Saja. Patut. Eh, caranya. Sang Hyang Maung. One, two, three, four. Itu satu, dua, kok kunci one, two, three, four. Iya, nanti tiang lain. Buin cepok ci orang Sang Hyang Maung. Sing mabaong ci ulih ka kaba-kabanan. Matur ci, caranya. Baik, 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 baik. Iya, di kéné-kéné ya, mau duka pemimpin ini, wah, beranak banyak sih, itu. Iya, cara sing tawang, cara Sang Hyang Maung sing tawang. Cara macan, anggan Palungguh Ratu, macan. Dan bila sekadang Sang Hyang Kesari. Eh. Macan. Patut. Galak. Galak. Hai. Hai. Dah. Dia. Ayo, kita muji-muji. Oh, boyo, dia muji yang apa lu orang? Enggak, Ji. Ayo, patut. Enggak. Oh, tidak jelek. Yang sing kedua. Enggak. Pemimpin harus. Aman. Sekarang. Bangun, Cici. Bangun, Cici. Bangun, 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 bangun. Iya, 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 bangun. Ingat ci pernikahan dané, Madam. Apa? Oh ya, apa sih? Amah, amah, Sang Hyang Maong nasi beten, wéh. Sang Hyang Maong, nika Sang Hyang Maong, sekalian sego pitu. Sang Hyang Maong, Sang Hyang Maong. Ngoyong ci nang ngudiang, ngudiang, ngudiang to, ngudiang, ngudiang to. Ngudiang masolah. Pang kuda-kuda ci ngiring gelah masolah. Dija-dija ci ngiring gelah masolah. Sing ten prekitu dak ciné. Apa, apa kepel ci tenang? Konen bayar. Saput ci no. Yang nu nyicil di Serati. Duh. Kéngkén adin ciné to. Kénten pun para upama. Sing kepingah nang gelah dia. Ya ngancan-ngancan ya. Drés ada di tiang to. Ya sai suba rin masukan ngiring ida melah raga. Jumana, jumana. Ulangi, ulangi. Jumana ben, Pak? Sekarang, sekarang. Yén manis kéto cai demen cang ngebeli. Nah. Ada, ada, ada. Wah, itu bawa itu, ayo manut jadi banyak. Kéngkén aja masalah. Malu jebuk kan. Masa sing cium liar? Matangan ija apa ci pedong tanah naé? Benjek tangan, benjek lebok, kan itu meliner. Adi mencelap pergi no. Nyén aja ngomong ini. Rut. Rut. Ih. Kurang cang san ilang yo. Kurang cang. Dija kedéh. Nak to ni kesayangan cang ni setia ajak cang sehidup semati. Sebab sing itu kurang sing kan aturan ayah. Ih, kurang cang aja. Ini apa? Bedawang beli kurang sing ya. Ini. Yani lantas itu dua kok mecalo. Hah? Merah dan biru putih.